sí. Yo sí. Tengo que grabar el partido ganado. Casa, barrios, motos, bicicletas, camionetas, metros, plazas, bulevares, bares y también busetas. Se levantan con el desayuno, algunos se acuestan sin la cena de la noche anterior. ¿Y a quién le molesta? Indiferencia, la peor enfermedad que nos infecta. Si el alma está muerta y la codicia hambrienta, ¿quién cuenta las penas de un corazón vacío? Te aseguro que lo curo con el mío. Más quiero que tengas claro que el motor de lo que escribo es tu cálido abrazo cuando siento frío. No todo está perdido, me enseñó un hermano mío. Me repito eso mil veces recordando lo que se ha perdido. En la herencia que los hermanos latinos recibimos. Pero yo creo que podemos cambiarlo porque estamos vivos. Desde el fondo del faro que enfoca el fuego de fina. Como el enfermo del folio que informa en frases que afirman el final. Que anda a la orilla del cielo como en la cima. Y que afirma ser el poeta que al fondo le desafina. Funambulista, un experto en la cuerda floja. Soy fiel y leal al texto que lloro. Y la paradoja es que hace ya tiempo que muero sobre una hoja. Que vivo sobre una duna y que admira una luna roja. Dime, ¿cómo? Bueno, muy buenos días. Permítame la milonga. No quiero incomodarle, solo traigo verso y conga. Ánimo para el camello y que no nos coja el sueño. Es otro día bello.